videoda bu iki adam bir şeyden kaçıyor. Bu adam önce burada eve girmeye çalışıyor ama giremeyince kamyona çıkacağı sırada leopar gördüğünüz gibi ayağından tuttu. Aynı eve şu anda leopar girmeye çalışıyor. Köpekler bu arada gürültü patırtıyı duydu. Leopara sokulmaya çalışıyorlar. Ama hiçbirisi cesaret edemiyor. Şurada ufak bir kuyruğundan tutacak gibi oldular ama maalesef sokak köpekleri leopar karşısında çok etkisiz kaldılar.